Огород. Аула. Аула. Поливать огород. Аулага сукую. Аулага сукую. Каждый день следует поливать огород. Аркунсайен аулага су куймага керек. Аркунсайен аулага су куймага керек. Вы сегодня поливали огород и клумбы с цветами? Сыз бүгін аулага им шешекелерге су куйгансыңыз ба? Сыз бүгін аулага им шешекелерге су куйгансыңыз ба? Завтра обязательно полейте огород водой. Эртен парызлы кепте аулага су куйыңыз. Эртен парызлы кепте аулага су куйыңыз. Сад. Бау. Бау. Маленький сад. Кышкей бау. Кышкей бау. Сегодня прогуляемся в нашем маленьком саду. Бүгін бізім кішкей бауымыздың ішімен қыдырармыз. Бүгін бізім кішкей бауымыздың ішімен қыдырармыз. Когда мы пойдем гулять в этом маленьком саду у дома? Үйдің қасындағы кішкей баудың ішімен қыдырмаға қашан бараяқпыз? Үйдің қасындағы кішкей баудың ішімен қыдырмаға қашан бараяқпыз? Давайте пойдем в тот маленький сад, который мы видели по пути сюда. Йолда корген кышкей бауға бараяғыңыз. Йолда корген кышкей бауға бараяғыңыз. Забор. Кора. Кора. Высокий забор. Биік кора. Биік кора. Весь дом огорожен высоким забором. Саулай үйді биік қора құрсап алған. Саулай үйді биік қора құрсап алған. Как вы перелезли этот высокий забор? Бұ биік қорадан қалай өттіңіз? Бұ биік қорадан қалай өттіңіз? Вам следует построить здесь высокий забор. Сізге мұнда биік қора ясамаға керек. Сізге мұнда биік қора ясамаға керек. Улица. Орам. Орам. Широкая улица. Кең орам. Кең орам. По пути мы свернули на широкую улицу. Йолда біз кең орам бетке бұрылдық. Йолда біз кең орам бетке бұрылдық. Они ехали по широкой улице. Олар кең ораман барған еділер ме? Олар кең ораман барған еділер ме? Вам следует проехать по широкой улице вдоль фонарей. Сізге шырақлар янған кең ораман бармаға керек. Сізге шырақлар янған кең ораман бармаға керек. Дорога. Йол. Йол. Неровная дорога. Кышык йол. Кышык йол. Мы ехали по неровной дороге. Біз кышык йолман барған едік. Біз кышык йолман барған едік. Зачем вы свернули на эту неровную дорогу? Бұл қишық йол бетке неге бұрылдыңыз? Бұл қишық йол бетке неге бұрылдыңыз? Будьте осторожны. Эта неровная дорога вся в ямах. Сақ болыңыз. Бұл қишық йол шоңқырақларға толған. Сақ болыңыз. Бұл қишық йол шоңқырақларға толған.